Rousik niveren daouran unek a pearugen. Troiokai rousik, ar gorventen. Rousik, chomer goudar, gorventen zo miz. Gorventen? Ne meus ket dan raga gorventen nou. Mon arin mez memestra. Vrouf! Tudou, diwalit, gorventen zo. Istor, ar genstrivadek bleizi. Skrivet gad skol Jacques Prévert e Kemper. Sonik zo ur bleiz braz. Du e vleu a bege gezent. Kemer a rapers en ur genstrivadek vraz a ozet e kwajeier breiz. Ar maout a yelo gad an neb a lonko ar mia a dud. O pourmen man sonik e kwad ar stangala e chen Kemper. C'huitela dara. Keja ra gad ur gwadourez. Hag ar blei a lavardei demad. Mon ar amad? Ram! Dibi ar anei. Ken derel a ra de bourmen en ur gana. Keja ra gad an trifi mar bihan. Goulen a ra diganto. Mon a ra waro gad o tiez? Paf! Dibi ar aneu. Ken derel a ra de bourmen en ur zansal. Keja a ra gad rouanez an ner. Goulen a ra gad ti. Ne ket re yin dit? Schrompf! Dibi ar anei. Ken derel a ra de bourmen en ur lammat di lammat. Keja a ra gad ar seiz korik. Goulen a ra ganto. Labouret o peus mad, hiou. Bim! Dibi ar aneu. Ken derel a ra de bourmen redek ar brem. Keja a ra gad Ansel a Gretel. Goulen a ra ganto. Debet o peus mad, lichou se vanti. Bam! Dibi ar aneu. Mon a ra sonik de gaout ar bleizial e kwad breselien, e l'er ma voro disorro ar genstrivadek. Me petata. Mon a ra ar maout gad Albert. Ur blei eus kwad breselien. An eil plas e pkin, zo roet da sonik. Fuloret mik e oan, fuloret braz. Houm! Dibi ar Albert. Piou an i kent a bram? Sonik an enie. Kemer a ra Madalen Albert hag huchal a ra. Ede ar maout ganin. Ar blei beklipus. Skrivet gant skol pleur. Se dao, se emen, se dao galorans. Demad an ol, Jean ar blei e o ma anno. Ur sapre beglipouson. Ar echu me beaj endro d'ar bet e ma on. Ma bras a plijadur e o tan va meuzioù dibar eus a bep bro. E rusia e voan, pe moa lennet en ur gazeten ke gina e ve fardet gwell a bar a dous ar bed gad an intron farinez e pleur e breiz. Divizout ar annen, mondi, vi gwelet a gwir eo ar brudze. Lammad ar an e bourz ar Blaze Express, hag e ruout ar an e Kemper, tridez war l'ar. Eno e kemeran ur velocube, vi mont da blover. Hiou man meur larges e pleur. Ar sal le a Laurent zo leun a dud treuz whisket. Azur war evo kiniget baradous, chukavalo, madigou, kouignou, chocolat, gwastilia krampouez war an taolioù. Menam. Ur genstrivadek treuz gwiska manchou a voie. Ar pris kenta, ur blavez baradous digoust diganstal an intron farinez. Redet in kaut ur gwiska man dreist ordin al vigonit.
Furlukin? Re simple. Strumpf? Simpson? Reanat. Skulm balafen? Re schur. Balsamegen? Oh, re Halloween. Pod toasdent? Re farsus. Skornen? Re yin. Ah, kaed meus. Vel just. En blei e vintrez whisket. Floura a ran me bleu gadien. Broust a ran me dent. Liva a ran me ivino. A lakad a ran c'hwezvad. Zel diweza melezour amade. Preston. Mon a ran war a leuren. Gwelet a ran eo spontet a plijet an dud me meus tro. Souezadenn bet. Ar maout zo et ganin. Pendez war l'er eo leun meuzig a barados. Setu penons eo do den dro ar bleizi e breiz. Ar blei e remengol. Skrivet gant klasad ar evraz, skoldiouan ar fao ga katel. Emañ blei o pourmen e remengol. E blin e o ker. Or ar blei ur boket bleunio. Gwelet ar gwenan o tifoupa eus ur rusken. Saludi ar neo. Demad dit blei a respond ar gwenan. Melpo? Ya, vad, tregaret dar. En eskem e roin me boket bleunio dar. Ken derel ar blei gad e valeaden. Treujiara ur prad, bete geruot e skol diwan remengol. Plijad ur zo skol. Ober ara toaz merat, c'hoyara mel droad, uno, hag ober ara ur rouskik. Naon, en deus brem. Mon ara dira gant ilish vid piknika. Dibi ara bara pokapok, ga siljik, saucisson, melon dour, riz ga viou, fromage lez, un tamm chokolat, a mel. Menam. Goude be a belonket e voed, ezad an ilish. Pignad ara gant an diri, betek pen ar c'hlordi. Brao, eo ar c'hleier. Aleman e c'hell blei gwelet e kwad a bell. Met an dimezel yeti zo kuzet e diabars ur c'hlor. Stekiara ouz ar c'hleier vis spont ar blei. Nag a drouz, aon en deus blei. Disken ar a bun, badadao. Kwe ara war e gil e traoù an ilish teñval. Redeg ara d'an daolam e mez an ilish. Mon ara de guzat sal danielou, sal gwelioù remengol. Otan sal ma ar skolerez ga bugal e ar skol. Kranvad ar zon a mon ara blei 2 ans sal ganto. Na plijeze. Goude be a bedanset force pegemen e o poent kimiadi. Ken a vo e me vlei. Ken derel ara ga de veaj. Gwelet ara un traktour. Pignad ara enna, met an draze zo un istoral. Gounet o deus an terskol ma ar genstrivadek istorio a ozet ga s'annonce plugun. Ar genstrivadek bleizi skol Jacques Prévert Kemper. Tre depriz. Ar blei beklipos, skol pleur e il priz. Ar blei e remengol, skol diwan ar fao, priz kenta. Tresadennou zo begret gad ar vugale vi pepistor. Gour hemmennou d'an nol, nag a ijin. War hent a lonet. A lonet a vev a strol. Ar bleizi. Ar strol ad bleizi a ve anvet ar bagad. Renede ar bagad gad ar gerent. Ur famil vraz eo.
an delfinet. Kojea la reon sembles en ur c'huitelat, don ara ar zon eus amma. Ar merien, beva reon en un tibraz an vet ur verienek. Da bepini e labour, mont da gerc'hat bouet, jom da zehalanti, aouzet madint. An olifantet. Renedeo an tropelat gant ar vamm goz. Ar pezi deus desket a hed ar blavechou zo prichus vid ar strolat. An veo dara an anchou hag az don dour pe al lerioù gwella vichom gwarezet. Ar marmouzet. En em neta da reon an eile gile en ar dena al loenedigoù hag al loustoni kuzet dindan ar bleu. Plije dint forz pegemen, o doare deu da ziskouez 40 eo. Ar gweniliet. Gwelet e vezon o nijel en oabl a strolojou braz. Mon a reon semblez da dremen ar gwan e broioù tomar. Penaos vel lavaret. Ar bagad bleizi. Ar bleizik, an douaren. Ar feur, ar had, ar vogel, yudal, ar your. Gant da zaouarn, pavioù bleizi. Impo de gaout, diou vouest friliennoù goulo, paper kartonset, ur cisail, livach, bar oliva, peg. Liv ar vouest goulo. Daou. Didrach skilfou ar bleizi en un tamm paper kartonset. Tri, peg ar skilfou. Sed ur menos treuzouiskaman ez a bun. C'hoai. Klask an deklapin kuzet er skeudenn. Eul an neudennoù vi kaout ar pez ave debet ga pep lon. Ar blei, ar moregan, ar boc'huzik, ar vuzugen. Ur boket pistoutou, an prevanet, deliozer, ur your. Lonig disanvel zo kuzet etouez ar strolad merien. Gwelet ar ezna? Klask bonnet pep lon. Selmad ou stum ar skwarnioù. Eul pavioù ar blei vegout e peseur mougeo eoet da c'houdori. Klask ar seiz difar. Responchou. Daoulagad ar gaouen. Palikejou ar blei. A c'herlc'h e plas ar garezenn war tok melen ar blei. Ur c'haskoad ouspenn zo en eil skeudenn. Kinkladur manegou ar bleizik gwen. Digor eo daoulagad ar bleizik bihanna. Ur blantennik ouspenn zo war al leur en eil skeudenn. O vont de bourmen menechou emañ aela hag eden. Chikourneoù de zibab ar pez a rankont kas ganto. Klask skeudenn ar glazart, sell piz.